mametse Mohaladike FM, motswalle wa hao wa ka dinako tsohle. Ke rata hore ke re shebe ditaba tsena hoseng ha letsatsi lena la kajeno bahlanka ba Modimo. Modimo o ile a laela Moshe ka madi a se seng sa dihlabelo tseo a ileng a di etsa hore a tlotse Arone le bara ba hae. Mme Modimo o ile a re a tlotse lehlakore le letona la Arone, a mo tlotse tsebe ya lehlakore le letona. Lehlakore le letona ke lehlakore la matla, lehlakore le letona ke lehlakore le nepahetseng. It is the right way. Tsela e nepahetseng eo Arone a tlang ho sebeletsa Modimo ka yona, the right way and the right direction and the right purpose eo Arone a lokelang ho sebeletsa Modimo ka yona. He had to be anointed on the right hand, on the right side. A tlotswa tsebeng ya letsoho le letona. Tsebeng mona e ne le hore a tle a bulehe mme a utlwe Modimo. E ne le dedication mo Arone a reng ke ikgethela, ke amohela le ho ananela ha ile mona e le yena yang kgethileng. Ke ikemisetsa le nna mme le nna ke fetola kgetho yeo ke etsang hore ke tla utlwa ka ena, ke tla mamela Modimo. Ga di ntho tseo re lokelang hore re di batle, re di lwanele, re di phehelle, re di tsekelle re le bahlanka ba Modimo, ke re utlwe ka ena. Ho na le medumo e mengata e re utlwang ha re ntse re tsamaya re sebetsa. Medumo e meng ke medumo e hlahang lefatsheng la jwale, e meng ke e hlahang ho metswalle ya rona, e meng ke e hlahang ho bakgotsi ba rona le metswalle le batho bao re leng haufi le bona. E meng ke medumo e hlahang ho batswadi ba rona, e meng ke medumo e hlahang ho ba malapa le ba maloko a rona. Empa taba ya bohlokwa ya mohlanka wa Modimo ke hore a be le tsebe ya ho utlwa Modimo. Ho na le ntho tse ding tse sa bonaleng e ka dimpe, empa tseo Modimo ha re ka ra mo utlwa a ka re swayang hore re seke ra kenana le tsona. Bahlanka ba Modimo ha re ntse re tswela pele le Modimo, menyetla e meng re ntse re lokela hore re pote ka thoko e bang e ka re qabanya kapa ya re suthisa pitsong le kgethong eo Modimo a re kgethileng ka yona. Re tshwanetse re be le tsebe ya Modimo. Monna a bitswang Elia o ile a etsala ntho e nngwe ka letsatsi le leng, ya ba ho ba le moya o robang difate. Moya o robang difate ha o ka ba wa montsha polomong, ha o ka ba wa mo phatsamisa, ha o ka ba mo ferekanya. Hobane le ha Modimo a ka nna a etsa ntho eo, matla a Modimo a ka etsa ntho eo, empa Elia o na tseba ho utlwa Modimo, o na le tsebe ya Modimo. Ha ka ba ferekangwa ke mollo o neng o tuka, mollo o neng o tuka, o neng o le teng, o neng o tjhesa lehlaha e kgolo e ileng ya e ba teng. Taba tsena ne di etsahala pela Jehova. Tsitsinyeho ya lefatshe e ne etsahala pela Jehova, Elia a le teng. Empa Elia o na tseba lentswe la Modimo. Ao Modimo seka a ka re thusa re be le tsebe ya hae, re tsebe ha ile yena, re tsebe ha ile yena. Hobane medumo e mengata le ntho di ngata tse ka re phatsamisang, tse ka re ferekanyang, empa ha re ka ra tseba lentswe la hae, ha re ka ra tseba ha ile yena ya buang, sena se ka ba molemo, mme Modimo a re thuse. Hape tsebe e ne bontsha hore motho enwa o tla sekeha tsebe, ho utlwa seboko, ho utlwa bohloki bo a lokelang ho bo hlahisa pela Modimo, bo a lokelang ho bo arabela jwalo ka mokgethwa le jwalo ka ya kgethuweng, ya tlotsitsweng, ya halaleditsweng, ya bitsitsweng ke Modimo. O lokela hore a be le tsebe, a tsebe ho utlwa hore na bohloki ke bofeng, hore na seboko se hlahang ho batho ke sefe se lokelang ho arabelwa. A tsebe ho utlwa, mme a utlwe, a tsebe ho hlahisa pela Modimo seohle seo leng bohloki ba batho bao re ba eteletseng pele. Modimo a re thuse
re be le tsebe, re be mofuta o tsebang ho utlwa, o tsebang le ho mamela keletso, o tsebang ho mamela kgalemelo. Re ske ra ikgomosa ra nka re phame haholo, ebe re sana tsebe ya batho bao modimo a ba sebedisang hore eletsa. Ba bang ke di-subordinate tsa rona, ba bang ke ba ka tlase ho rona, ba bang ke bana be re ba hodisitseng, empa ba ka ba le lentswe sebakeng sa rona. Ha re a phama haholo ho re kekeng ra ba le dikgaello tseo ba ka di bonang, ba qetella ba re eletsa, ba qetella ba re swaya mohlare. Ha re a tshwanela ho ikakasa le ho ikgomosa, re tshwanetse re be le tsebe e utlwang, hape re tshwanetse re be le tsebe e utlwang hore re tle re arabele le mahloki a bona. Modimo a re thuse. Arone o ile a tlotswa tsebe e tona, e leng tsebe e nepaetseng ho utlwa, tsebe e nepaetseng ho mamela, tsebe e nepaetseng. Ha ke re right, ke bolelang right ka mokgwa wa ho nepahala. The right ear, he was anointed on the right ear so that he can hear from above, he can hear the cry ya batho ba llang pela modimo sebakeng sa seo modimo a batlang hore a tseba ho ba arabela ho sona. Baratuwa, Arone o ile a tlotswa monwaneng o motona wa letsoho le letona. Monwana ona ke eleletswe hore ke monwana o tsebang ho tshireletsa, ke ona o tla fumana o le ka hodimo. Ke so bone menwana e meng o kwaetse, ke bona ona o le ka hodimo, se ka ke tshireletso, se ka ke ona o tsebang ho tshireletsa go modimo. O ne a re Arone o ne a re modimo ke batla ho tshireletsa setjhaba sa hao, ke itlama mona ke a inehela, mme ke rata ho ba motshireletsi bakeng sa mohlape o neileng ona, o beileng ka losong yaka. Re lokela ho ba tshireletsa kgahlano le diphiri tse hapang, kgahlano le mashodu, kgahlano le dira tsohle tsa mohlape. Ke boikarabello ba rona ho tshireletsa mohlape o modimo a re fileng ona. Re tlotseditswe hona, re bileditswe hona, hape ke elelle hore monwana ona o kgona ho fihlella menwana yohle, ke ona fela o ka kgonang ho thetsana le yohle menwana e leng teng ya letsoho. Mme ke elellwa hore sena se bolela hore o le mohlanka wa modimo o ka kgona ho fihlella bohle ka bophelo ba hao. Impact ya hao, boteng ba hao bo ka kgona ho fihlella batho bohle. O ka kgona ho ba available ho kopanela le mahloki a batho bohle bao o lokelang ho ba tshireletsa, bao re lokelang ho ba disa, bao modimo a re beileng baalosi le badisa ba bona. Re ka kgona ho ba fihlella, re tlotseditswe hona, re bileditswe hona. Modimo a re thuse. Monwana o motona wa letsoho wa lento le letona le ona o no tlotswa. Sena ke hore nna ke hore ona ikemisetsa ho tsamaya le modimo, a ikemisetsa ho tsamaya pela modimo a be kgabane, a ikemisetsa ho tsamaya ka moya, a ikemisetsa ho tsamaiswa ke modimo le ho tsamaya ka tsela eo modimo a tsamaileng ka yona. Monna a bitswang Johanne epistoleng ya pele o bolela mantswe ana hore ha re rata modimo e ka kgona re tsamaye jolo ka ha tsamaile. If we love him, we must walk as the manner in which he walked. We must imitate him because we love him. Bahlanka ba modimo, modimo re bitsitse, modimo re tlotsitse, modimo re kgethile. Ha re ke re tsamaeng le yena, ha re ke re be mofuta o nang le tsebe ya ho utlwa modimo, ha re be mofuta o nang le tsebe ya ho utlwa kgalemelo le keletso, ya ho utlwa tlhokomediso. Re ske ra ba batho ba phameng ho phamela hore batho ba hore ba eteletseng pele ba ka se be letho leo ba ka re thusang ka lona. Athe modimo o ba beile hore eletsa ka nako nngwe, o ba beile hore kgalema le hore thiba. Modimo o ba beile hore ba bone, ba tle ba tsebe hore ba re thuse ka nako nngwe. Ha se ka mehla ba bang ba ka tlang ba tshaba ho bua, hobane ba bang ba rona re phame ho re sa atameleng, re leng bonsenthetse, re sitwa ho atameleha. Athe re lokela re reach out to them hobane re tlotsitswe. Mme modimo ha re tlotsa jolo ka hana ba tlotsa monwana o motona, e ne le hore a kgona ho fihlella bohle, a atamelehe, a be reachable, e be motho ya ka tsebang ho ruteha, ya ka tsebang ho eletseha, ya ka tsebang hore a tsebe hore modimo o mo tshepile, mme modimo o re file batho bana e le di-resource tsa bohlokwa sebakeng sa mosebetsi wa hae ho rona. Re tlotsitswe, mme modimo a re etse hantle. Ke rata hore
ha re ntse re tswela pele o seng ona re rapela letsheareng lena kaofela re digeste taba ena re bitsitswe ke modimo ka pitso e halalelang. Morena Jesu re ha se lona ba nkgethileng, ke nna ke le kgethileng. Re kgethuwe ke yena ka pheo ya hae, ka morero wa hae, ka maikemisetso a hae, ka sepheo se tiileng sa hore re fetoele kereke le hlonono, re fetoele mohlape ona tlhonolofatso. Ao modimo a re thusehle, modimo a re hauhele, modimo a re rekoloele, a re fe tsebe utlwang, a re fe leoto le tsamaelang thatong ya hae. Modimo a re thuse hore re etse dintho ka tsela eo a tla thabiswa ke yona. Bahlanka ba morena, modimo a re hauhele, a re rekoloele hobane re bitsitswe ka pitso e kgolo e halalelang, re kgethuwe, re beuwe hore re behe ditholwana, re appointuwe ke thato ya modimo. Ha se idea ya rona ho le rona re se re ka ba le maikutlo kgahlano le modimo. Ha ke institution ya modimo ena, ke kgetho ya hae, ke idea ya hae, ke maikutlo a hae, ke maikemisetso a hae. Modimo a re etse hantle. Amen. Mametse Mohaladitwe FM, motswalle wa hao wa ka dinepetsong.